notice je Prime Minister ex, Prime Minister office se sokpai phano amo bumswk, bom hai choli tongna tamo tamo no twi sokpai kha amo kisa saigradi. Oh, belai kheno hambai, kok phung kwchango. Haping TV ni editor no. Ang puila no sana muchungo. Thangnai bisi o December o ang Prime Minister ni office o chithi rwmani tongo, Prime Minister no. Hwnkhe Prime Minister ni B Lalitha Lakshmi hinwi director ano chithi rohorkha. Hai wngkha Chief Secretary no chithi rwkha. Thangnai ato abo state government rok ano doi chithi riya la. O state government ni samung tangnai rok belai khe chaya. Borok ulo khe ano thangnai December o chithi rwkha. Norok je chukti khlaimani je implementing wngya rok tabuk bo wngkha tamo tamo khe khlainani sai se ano tini sakha ta ano chithi rwkha ta ano. Borok chaita bisingo chithi rwo ano borok. Tamo tamo ri ek number kha borok ano introduction of more power through upgradation TTAADC. ADC bai khe upgradation wngnai abo ATTF ni chukti tongo. Abono bai khe rwnai borok sai se ano tini ano sao chithi sao ta. Arrangement of security, oboni to bung hai hai rikha. Arrangement of new demarcation, para village inhabitation, twima twisa rok tako. Aborok bo wngkhe ADC no bai khe barinani. Abono masane chini hokang twinai rok. Phatarni phainai rok para para rwkhlai diba? Aphuru chini para rok. Takhwlaisa ADC ni bisi phatar rok tongya diba? Phiya borok ta. Tei kaisa hwnkhe borok aphuru under secretary no chithi swikha home no. Chini nodal department tribal affairs ta. Hwnkhe inner line permit je tabuk sukui tongma ba, tai action taken foreign national, tabuk action taken khaijakya, tabuk bo introduction of inner line permit khaijakya. Hwnkhe tei kaisa wngkha khe ADC no chithi swikha borok, introduction of separate police force, separate police force ni chithi swikha borok. Tei kaisa khe renaming, o tabuk committee choli tongo. Hwnkhe ang borokno chithi omaikhe ang uttor rwkha. Agi Congress ni amalo, CPM ni amalo borok ang bono suggestion rwkha government no, Act 125 ta amendment bill tak Rajya Sabha o wngya wng tongya diba? Aboni mote khe wngkha jodi bill pass khlainai, rwdi hinwi ang chithi Prime Minister ni aro borok kha, pusa abo Tripura government no Chief Secretary no chithi rwo, tai Tribal Affairs Director no chithi rwo ta, tai chwng adino chini tabuk oro monto kwlai bai khe Secretary tei Director bai khe chwng malai nai chithi rwkha wi nai, dakti thasa meeting wng rinai sai kha patako. Meeting ni copy bo rwkha, uttor ni copy bo rwkha ta. Hwnkhe aro chwng step saka, 125 amendment bill jodi Rajya Sabha pass khlainai, norok jodi pass pathordi, tai full fledged right and land and revenue, abono aike khomota rwdi, tai ADC o separate police force rwdi, tai more power university jora alada khe power rwdi saka ta chwng chini chithi o. Hwnkhe tei kaisa khe arrangements of security, joto leader tongnai rok teisa haino hai security rwna nangnai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe tamo kha 1961 sonni je TLR and TLR Act je joto pherot ba je ain tongmani abo dakti khlai di hinwi aphuru secretary sao ta. Obo le ani department ani in charge abo khlai mano hinwi sao. Kwbang oro Tripura hani borokno ang koi ta. Jara tabuk o jaga pherot khaijakya borok swbai malai mano. Tei kaisa wngkha khe the formation of committee order to arrangement of the redemarcation. ADC no kaisa redemarcation khaina bagwi nai, ADC torna bagwi nai, kaisa committee khlai di hinwi nai chwng chithi rwkha. Abo tabuk khlaijak kho. Hwnkhe abo hwnkhe borok chithini, chini chithini samani ta kho. Hwnkhe chwng teibo saka, teibo ADC no tongo, Inner Line Permit, aboni kaisa committee khlaidi hinwi. Abo already pass wngjak, action taken khaina se bwle. Tei kaisa khe illegal migration, tertiary action against foreigner issue, abo bo haino TNV, ATTF ni accord tongo. Abo tabuk action taken se khaina bwle, committee khadi hinwi saka. Chini agini TNV tei ATTF rok o jorao borok official Japan wngkha na, aphuru borok committee rok khaya, hai khaya bagwino abo lerwi tongkha tako. Tak chwng committee khawi nai, bo foreigner issue, bo se bidesi hinwi sana nang bwle. Bumung riya khe nwng sabo khlainai ba. Kabogwino hai khe chwng khlai saka, committee khlai saka. Tei kaisa khe chini TNV ni, ang TNV ni prai 12 bosor no office secretary tongkha bwle. Aphuru wngkha All India Radio alada separate station khlaidi, ma kok tongmani borok tabuk khlaiya kho. All India Radio khlaiya khe TV channel phano Kokborok alada khlaidi ta. Abo chwng tabuk meeting o chwng tisanai ta kho. Hwnkhe tei kaisa prai 29 lakh 29 hajar koti ang kaisa project khlaima tongo. Tripura o jodi soi soi khakchangma phaina khe 29 hajar koti ni budget joto Tiprasa rok 3 lokho chini borok no nok rwdi, 3 lokho no dukan tangwi rwdi, 3 lokho borok family no ha kwrwi rok no ha rwdi, omo khe ang 30 lokho, 30 hajar lokho no chini phan gwnang ni bisingtwi swnamma tongo. Obo already chwngno bo Bishal tongmani bo chithi rwkha je nidi je asol chini return ni borok no twi khlai di saka. Aphuru khe 5371 jora no jaga rwnani bagwi abo chwng koijak tongo, mar nai hinwi. Hwnkhe bini borok tamo tong teibo tongo. However, any related demands, je kunu committee sama jaga o chini TUIPC hoite, ATTF hoite, NLD hoite, TNV hoite, tinjon khlainai committee o member ma tongnai. Chwng o bono sai rwkha. Hwnkhe teibo saka chwng joto agreement khaimani abo bebakno dabi khlaijak thung hinwi. Hwnkhe teibo saka 29 tarikh o je meeting mani, 9/8/2021 meeting mani, tai 27/2/21 meeting mani, tai 2/8 je minus pass khaimani, charta minus, pasta minus nohorjak. Abo immediately khlai di hinwi chwng Prime Minister office o chithi rwkha, tei oro government chithi rwkha ta. Hwnkhe aboni bade chwng tei kaisa agi o thanai December o chwng chini Tribal Welfare Minister no chithi rwmani tongo, immediately meeting khlai di hinwi, immediately wngkha oborok implement khlai di ang chithi rwkha. Miya hwnkhe teisa reminder letter ang rwkha ta. Aphuru secretary sokha norok joto chithi ni dori meeting wngdi, darpan saka, darpan meeting khaima ba, ni minister office thangdi, PA rok sai kha, jodi o khlai. Hwnkhe borok aphuru sao, o chithi ni uttor doi riya bagwi nai, saichung doi riya bagwi nai, borok meeting wngmaya hai ta kho. Aphuru rwkha, tak meeting wngdi ta, hwnkhe bo nang tini Delhi o Prime Minister no chithi rwnai, bini office o. Copy to jehetu borok rwjak ba, chief secretary tonkha, tak tini ADC o chini TTAADC ni chief executive officer no rohornai, karon abo TTAADC demarcation ni proshno tongo, more power ni proshno tongo, ADC o renaming ni proshno tongo, inner line permit ni proshno tongo. Chwng inner line permit khe ADC si sai chwng all Tripura salai. Samo ta kho. Gobon hoino chwng khabaina kwrwi 5371 jonani nok tai jaga rwnani hinwi chwng minus o pass khlaijak. Tabuk wngwi tongo, active wng tongo. Tabuk Tripura hani borok sabo, chwng chini o chukino implement khlaiya khe chwng kotor kheno chwng thanglainai. Chwng tabuk bwskango February maso chwng kaisa general meeting khlaiyano, aro teisa chwng reform khlai kha. Belai kheno hambai. Bwskango kaisa 19 tarikh o chini Debbarma bosong rokni kaisa program khainai tongo, malaima pandani. Aborokno twi nini tamo sana muchung? Debbarma bosong. Aw, nukha, chini takhuk okra, chini kisa related wnglaio Mohananda Debbarma ni twiphang bai nukha. Obo agi, teibo agi wngkha tongmani. Abo to chini samung ya. Chwng hokang chaya rok samung ya. Abo somajni samung no. Phiya ba kwbangma borok kok samani kwbangma borok ang khnakha. Bebakno nangtwi, nangtwi, nangtwi salaio. Koloi bosong tongo. Hwnkhe Jamatia hoda hinwi tongo. Obo to tongna nango. Debbarma bosong tongphano tamo thoba. Debbarma rok bosong no bisingo no wansa rok bai kaijak khna. Takhuk Koloi rok no nugo ang. Mosom rok no nugo, Riyang rok no nugo. Abo somaj kwrwi ni bagwi no hai bo. Somaj tongna se nango. Hwnkhe obo haino borok hwnkhe Debbarma somaj khalaio, chwng khe Jamatia hoda hinwi khailaio, Riyang somaj hinwi khailaio. Chwng ba agino NGO se chini tong le, Hayung Borok Dopha, World Borok Nation hinwi chwng khaka, chwng prokash khlaiya kho. Hayung borok hoda, hayung borok dophani hoda okra hwnkhe apha samani ang no wngra di hinwi ang no wngwi tongo. World Borok Nation ni hayung borok dophani hoda okra, hoda yakchu tongo. Aro chwng kaisa world ni hayung borok dophani committee khajaknai. Aro Tripura rokni bisingo hwnkhe Thomas Tripura, Jamatia hoda rokni bisingo hwnkhe wngkha chini Bokrong, Bidya Singh Jamatia, tai Koloi rokni bisingo hwnkhe bo Mondu Koloi, Rangkhol rokni bisingo hwnkhe Rangkhol tongo. Age Jisu tabo swmai bwkha achukjak bwla borok twi. Haiphano chwng saklaiya kho, hayung borok dopha hwnwi Debbarma rokno twiwi, Jamatia rokno twiwi, Riyang rokno twiwi 19 dopha tongmani, aroni masa masa khlai khajaknai. Tai China o chini borok tongo, Pakistan o chini borok tongo, Uttar Pradesh rogo chini borok tongo, Bangladesh o chini borok tongo. Aborok bebakno borok dopha khlaio. Aboni bagwino chwng hayung borok dopha hwnwi bwskango committee khajaknai. Jora naisingwi tongkho, tei hai tongkho. A jagao bisas khlainai Ishwarno swinairokno twinai khlaijaknai. Ishwarno twinai, Aphano twinai, Khristanrokni bising khlaiya khe osubida tongo. Twima twisano khulumwi da, buphangno khulumwi da, bumuk chasi. Ha? Aboni bagwino Apha samani tong ta, salsa no. Sajla, nongni dopharok salsa, norok je dopharok nongni seleng wngna gosiya, nini seleng wngna gosiya, borok nang sao, khibna hinwi sao. Ang omo hai bororokno, je bororok nono naslenai, je bororok nono jolijaknai, je bororok nono nasikmaya wngnai, bono se gwdna romwi sorwi tei hinwi bo. Hwnkhe ang phai tongo, nugwi tongo. Bo bagwino Jamatia hoda phano khadi, Debbarma hoda phano khadi, Pha Sajla Phola Kwthar ni bisingtwi Ishwarno suriya hwnkha khe, twimano surima bai, buphang kotor kotorno surima bai, thaisedeng mwtai hinwi surima bai, tokhi mwtai hinwi surima bai, damra mwtai hinwi surima bai wngliya tai. Karon salsa chini borok dophani bisingtwi chapjagano agini sal, agini motom haino hai phaibrano. O jora satai tongo. America chwngno bwtwi agi chwng phola sori phuru chwng nugo ta. Borok jodi chini dophano phainai Tripura dopha, chini borok dophano phai nakarya hwnkhe borok teibo birman manai. Bangladesh ni borok bo teibo birman manai. Israel ni borok rok bo teibo birman manai. Chwng kha Adam ni bosong, chwng kha Hoba ni bosong, chwng kha Israel ni bosong. Chini bosong no jara satoknai borok abono kabui nai, muktwi phai nai, chengta lengta khe ma thuya khe chini hani borok thani o ma kharmani ya da. Opriyo sotto kotha. Tabuk omtwi rokno samaya. Ang suri phuru Subrai Jisuno logi twiwi, Apha Kaitorno sakki twiwi, suarirokno sakki twinai, o swngcharni soitanrokno kerong khlaimani tongo. Nwng chini hano buphuru yakar thana hinwi. Baksa baksa mwtai rokno nukya, baksa baksa mwtai rokno bahai siya. Mwtai da kwrwi, bongni dol chini se teibo bangkugo. Ekmatro Ishwarni kok thai tongma bagwi nai nukjagwi maya borok aswk se. Borok bahai peto peto khan dol dol chalaio. Borok jokhon chini hani yakar thang borok hwnkha khe, biyang thani yakar thangma saimanya borok. Hakoro da kwlai thangnai 1000 bosor. A jorao jara bono surinai rok, bono diyainai rok, hu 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 khe kwchangma changma kirijagwi nai, bwkha phatwi thwiyana. Nwng tabuk nukya da America ni California o aro borok nichoi chaya khlaikha, chwngno chini borok dophano chubaya, Israel ni borok chini dophano se salsa naitugwi ma phaiyano, India government bai no chini borok rokno jodi saknaiya, chini dopharokno saknaiya khe borok bo haikheno Bangla phai kwlai ma thangano. Abo bai nang tini sana muchungo, chini borok dopharok chuwak nangmani khibidi, bebichar khaimani khibidi, Ishwarno se suridi, soitan bai hakchal wngdi, boyar hamya bai hakchal wngdi, salno mwrwknai tongo suarirok, talno mwrwknai suari tongo, athukri mwrwknai suari tongo, doba rohornai suari tongo, hor rohornai suari tongo. Aborokno siniya hwnkha khe nwng jeswk phano doctor, sasthyo montri chonglaidi, ortho montri chonglaidi, police ko chonglaidi, biyang ni jani ruk kotor phaino, biyang ni jani nobar kotor phaino, kebo sai mangla. Aboni bagwino salsa chini borok dopharok prithibi rule khainani tongo, apa sao. Chwng Christian hairokni bisingo pot bangmani aphuru Roman Catholic bo, Baptist bo, Pentecost bo, Mizoram Baptist Church bo, apa sao. Chini borok dophani bisingtwi phainai salsa Christian tei Christian simi chengnai. Christian simi chengnai, aphuru Subrai Jisu phainai, Phola Kwtharrok phainai, Apha kok haino hai saklai phinai, hai wngnai. Aboni bagwino Christian somaj, Hindu somaj wngwi tongmani bebak sarkar wngwi thangnai, Subrai Jisuni bisingtwi se, Phola Kwtharni bisingtwi se waisa rama soknai. India o ba Tripura o uan ba hai hai raja protistha wngphinai. O salrokno ang naisingwi tongo ta. Soitan khajaknani salrokno naisingwi tongo ta. Taklai bisingo phano Subrai Jisu swngcharo ruk kotor kotor, bangla kotor kotor, nobar kotor, durbikho, tai nokha sakani haching sarok, pathor gurarok kwlainai, ruk suk mokol nukya ruk suk, bwrapsa kwlaimani ruk wngwi phaiyanw, omo hai khe Apha borok komwi rwnai tongo. Hwnkhe bagwi no ang koinani muchungo, je borok Christian country tongnai, chini borok dopharok machaya manwngya, satokjagwi tongkha buini dopha bai, Ishwarno kok khnayani bagwi nai. Buini dopharok aswk khlai mangla, nwng se poriborton mangnai, nwng se poriborton mangnai. Debbarma bosong hwnwi kunu kwrwi, borok dopha se, borok dopha se tongo. Bagwino Debbarma rok ri khamani khatung tam khaba. Age ang hwnwi phuru Phola Kwthar bai sajakma tongle. Norok o rwchapmani muchungma no norok mana ta khaidi. Rwswng kwla thangba, rwswng kwla thangba hinwi sajago. Abo Debbarma bosong phan khatung, Molsom phan khatung, Riyang phan khatung, kha se kha se thung. Olo thansa khe neta rokno total sep sabwi naharwi Ishwarno khlaiyana. Belai kheno hambai. TRPC da wngkhe o borokno suron song yang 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 thangwi borok bo program khai tongo, omo hai kok sai tongo. Eka amo bai norok le tamo phelai, ar borok bai tamo phelai no? Emne kunu phelaiya, TYRPC khe agi amo president tabok. Tabok suron song bwskango rogo nukha ang. Bono bo miya da bono jani tamo Uma song bono bo kulo, ayang ni MLA bo kulo, bini dol se lagio. Tamo mosok mwlang na kha chini boba. Borok agi o vote bachaya sini khe borok nukya da. Chini yang elaka ni borok soro bini meya da borok. Tabuk da emang nuk, tabuk da si. Hwnkhe abo bai ang koinani muchungo ta himwi tongo aro songba Ronjit himani bo kok samani hamya wngya bwlai. Suron samani kok hamya wngya wngya le, kubui si kok sana nango. Himwi tongthung tamo saba. Bini yang phano masa swk phano bo mai chari thung. Chini TADC hai jebo chwng charinai, Daniel bo charinai, Biswamohan bo charinai, tamo saba. Himthung. Phiyaba 18 ni simi chwng himlai man TADC rok. Aponi se borok government bai kaisa phano achuk manya kho. Official procedure sina nangya diba. Abagwino romjagwi nai Suron song rok kharwi ma phaibla, wngko song rok, Ronjit song rok, official procedure sina bagwino wngko romjagwi ma phaikha na, kunda mansi, tak Biswamohan phai se baba, kisa thangsawi nai, oro oro NLT, ATTF ni meeting khai tongla sla, ani khajani takhuk bukhuk, ang sana muchung ta. Bong aro himani taphang government bai kono approve kwrwi kho. Chini le 3000, 5371 jona jaga kwrwi rokno jaga rwnani kok sajak tongo. Government bo achugwi meeting khai tongo. Prime Minister bo chithi pai tongo. Government bo chwngno chithi ri tongo. Bohongni bagwi simi chwng himya. Chini ageo je chukti khlaimani obo tei se chwng himo. Ang khe abono hamya saya. Dukhu mana nango, Suron bo dukhu mana nango, Ronjit bo dukhu mana nango. Belai khe chini o wngkha rok dukhu mana nango. Belai kheno hambai. Je Khumulwngo yak tisa rok, je return phainai rok achuk lai, aro khe norok khobor rikha, khobor rok ridi, tini khe tamni bagwi achuk nang abo. NLFT Biswamohan group se abo rwnglai khna, 18 bosor tabuk ang saimanya. Ang khwnamani ba ani Thomas ba ano swngphuru, "Sir, nono le khobor dari?" Chwng khobor maya bwle abo, chwng no rwngkha bwla sla, yang ATTF o Michael song ano khobor sa rwkha, "Sir, nono le khobor dari?" Wngkha, nisingoro, nono chwngno khobor ya bwlai sa ta. Abo bodoi bongni special package ni se wngkhna. Aro borok norokno twinai bongni aro se bwtwi tongmani rang no khlaina. Nok thangdi, thangwi nai aro committee o khopjakdi. Chini bo bai bongno bo to phelai bwle. Borok tabuk phaikha. Borok NLFT songchonai rok. Borok nugwi mano, nugwi nai chwrai rokno baksa baksa manya, chwngbo bebak borokno rwi maliya, Subir bo bebak rwi maliya, ta borok bo bebak no rwi manya, tobo kisa rwi mano ta kok. Kwbang bagwi no chwngba chini minus rok ba jaga ni 5371 jona jaga rwnani kok, abo tabuk rwlai, rwlainai, borok bo bongni wngkha je rang phaima bai baklaithung, tamo khna mano, bo bisingo baksa baksa ATTF bai hai hinwi walai lai, bising bising milai ang tongmani khna bla. Abo bwswk bo semiya. ATTF bo tangdi, NL bo tangdi, dophano chap khe, swbai sukrubui salai nai, kaham khe himlai abo se kok. Belai kheno hambai.